Yeah, no gay. Come. Come here. Wetin you wan buy now? Yeah, make dem give me one bottle of beer. Cold one. Beer? I dey come o. Boy. No see you. No see you. Since 3 weeks wey I tell you say I need money for help for Christmas. Your number now you come dey go. I don go your house tire. Dem don dey see for house. You no dey, you no dey, you no dey. Baby, it's not what you think. I was not around. I travel. I just came back. Hey, little Grish, you came back. My dear, oh, come o. You be Christian. You know say the Christmas we dey talk so na Jesus Christ birthday. Yeah, abeg, na my boyfriend go give money for hair. Na your boyfriend. Jesus Christ tell you say make you carry hair put for hair if you dey come his birthday? We dey celebrate, we dey celebrate. Una dey celebrate. Everything na boyfriend head. Independent o, boyfriend go buy gift. Easter o, boyfriend go buy gift. Christmas o, boyfriend go buy gift. New Year o, boyfriend go buy gift. Your own birthday sef, you go see the supper. Now na Jesus Christ birthday. If he no buy hair for you, na problem. This drink you hold for hand so now, you no know say na free I give am. Say na free. Na free drink in here. Somebody I already pay put. Basic Lady JC, she's a boss lady. Na today be her bad day. Na she dey celebrate today. He say, "Iye, bring your account come make I put something." He put money, he make wararara. Na so she dey do am every year. He say anybody that come and buy something, he give am free. I go take care. Na woman like you. You no dey depend on boyfriend. Come and pay for my birthday o. Today na Christmas o. Come and pay o. Today na the second one, come and buy me hair o. Na CEO. Na she be the CEO of Casanova Guest House. Basic Lady JC, AKA Oregbagbonya, one of the whole universe. Na UK she dey base. Una own na to dey disturb boyfriend. Dey go. You give me, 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 you give me. Hey, una carry una own go that side. You no fit use your vaccination spoil my celebration. Happy birthday, Basic Lady JC, AKA Oregbagbonya, one of the whole universe. As you are one today, may God continue to increase you in all ramification of life. Before, na you dey find money o, but from today go now, na money go dey find you. Person wey say make your banga no ripe, he own no go germinate you. Congratulations. Na Basic Lady JC dey celebrate herself. She is a woman that do not depend on anybody. Virtuous woman, lovely woman. She say she want to thank God for her life. She say because the God dey really dey help am. Na person wey no dey carry anybody for mind, she dey do her thing. Na im make am, if you see Basic Lady JC, she's very young. You go even think say na 16-year-old girl. Na because she sabi take care of herself, maintenance. She no dey take am play. Continue to shine, my love. Happy birthday. Yeah. Ew. Yeah. Make dem just give me the free drink now. Make I just take follow up. Make dem give you the free drink, make you take follow up. You for follow ground, yeah, because you dey find one to buy you hair. I dey come. Na because of your person I dey celebrate o. Ayi. Me, Call you. You no go tell her congratulations. Congratulations o. Yeah, I dey go. Thank you. Larenia, no be you get bag? Yeah, thank you. You don leave am. Thank you. Free drink. So free thing na there for dey see some women. Basic Lady JC no be like that. She's a virtuous woman, hardworking person. CEO Casanova Guest House. Oregbagbonya, one of the whole universe. Happy birthday. Congratulations o. Ew.